Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! İşğal etilgen Qırımda yaşağan siyasiy mabuslarnıñ soy-soplarınen yardımlaşuv meseleleri boyunca vekâletli kişi olaraq Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz tayin etilgen. Bunı Meclis reisi Refat Çubarov bu afta Feysbukta beyan etken edi. İşte, siyasiy mabuslarnıñ vaziyeti aqqında biz bugün Ahtem Çiygoz ile bu studiyada yüz-yüzge qonuşacamız. Selâm aleyküm, Ahtem ağam. Aleyküm selâm. Ahtem ağam, işte bu afta böyle bir haber keçti. Milliy Meclis tarafından, işte, tamam siyasiy mabuslarnıñ vaziyetinen oğraşacaq kişi olaraq siz, bu vazifeler sizge tayin etil, omuzlarıñızğa yüklenilgen. İlk evelâ, aslında bu faaliyetniñ emiyetine nasıl qıymet kesesiñiz? Doğrusını aytqanda, men mına türmede oturğanda Meclis muavini olaraq oturdım. Onıñ içün men elimden kelgen qadar Anda yañı tüşken bizim semetdeşlerimize yardım etmeye tırışırdım. Men çoq, bayağı endi oturğan edim ve içteki usulları biler edim. Nasıl qullanma, nasıl yolları tapma. Ve çıqqan soñ men daima bu bizim, bizim balalarnı köz ögümde tutardım. Bütün gruppalarnı, em Bağçasaray, em Yalta, em Aqmeçet. Amma em cemaat oğraşa, em siyasetçiler oğraşa, er olarnen em pek doğru, em advokatlar. Amma böyle bir eñ qaynağan kibi, böyle emotsional, emotsional olğan neler, o ana-babalar ve soy-soplar, qarıları, doğrumı? Onıñ içün olar em doğru yapaylar, er daqqa özü raatsızlığın bildirmeye tırışalar mında Kiyevke, Meclis azalarına. Ve men bellesem, bunen böyle bir qapatılmay yol başqa Meclis azalarına telefon açıp da bir şeyler tırışmağa bilmege ve raatsızlıqlarını bildirmeye. Amma bir koordinatsiya olmağa mahsus endi Mahsus keregi belli ki, bu Uzeirniñ işi onı körsetti. Ondan evel bar edi böyle problemalar Çapuhnen, Degermenci Bekir ağamıznen da, ya digerlernen. Amma biz birden o künü, o künü ana apaylarından bilip, biz qoparırdıq mında aleketi ve bazı bir yardımcı olma yolları tapılırdı. Uzeirnen vaziyet ağırlaştı. Biz. Mına, mına bir afta evel bildik pek ağır vaziyeti. Amma fevral ayından bu küngere oña advokat da varmağan. Demek, kim bilecek ne o insannıñ anda naz vaziyeti. O siyasiy oturğan insanlar dan çoq qapalı olıylar. Oları qapatalar, ayırlar, ayırıp ve gece-kündüz baqaylar etrafında bir kimsanen qonuşmasınlar. Tek advokat qala. Ve men bellesem, şimdi bu problema çıqtı ve er kes añlamağa boşlu. Ebet, advokatlarımız az. Gece-kündüz bu, bu ağır işler, onıñ etrafında çapqalamaq qolay degil. Amma aldıñ boynuna, iç olmanda biz cemaat olaraq, biz halq olaraq bekleyik malümat ve sıq-sıq, demek aftada bir kere özüñ kirip de anda körip o insanı ve ne alda olğanın sen elinde eken ve biz senden bilmeye çaremiz var. Bu vazifeleri becermege mahsus kerek, dep sayam. Ahtem ağam, işte bu aftanıñ haberi, telâşlı bir haber olaraq Üzeir Abdullayevniñ alı fenalaşqanını keçken edi. Men seyircilerimizge hatırlatayım da, Rusiye quvetçileri 2016 senesi oktâbrniñ on ekisinde onı Qırımda beş başqa tintüv esnasında bir toplum adamlarınen beraberlikte apis etken edi. İşte bu afta onıñ Alı pek fenalaşqanı malüm oldı ve soñki malümatqa köre onı hastahanege keçirdiler. Siziñ bilgiñizge köre, vaziyeti şimdiki vaqıtta nasıl? Pek ağır. Ve Pek bu ağır. hastahanege keçirilmesi bir şeyge yaraycaqmı? Keçirilmedi o. Onı çıqarıp, yana qaytardılar SİZOğa. O belli edi. Ve SİZOda da onı bu içteki hastahanege qoyğanıñdan, ebet, bir ayrı bir artından baqacaqlar. Amma onı leçeniyası, tatarça şunı aqlımdan çıqtı, o bağlı barıbir bazı bir areketlernen. Men anda çoq oturdım ve men bilem, a, leyf açıq hastalıqtan, eger vaqtına, kerek, kerek yerinde, iç olmağanda kerek ilâclarıñı almasañ, a yolları var, bu ağırlıq, bu hastalıq vir ağırlaşacaq, anda usullar pek yaramay. Tırnadıñ parmağıñ, eger iç olmağanda av zelönkañ olmasa, ya da yod degen şey olmasa, o anda pek pısırlik, pek pısırlik, infektsiya kirmesi bir şey degil. Ve men men bilem ki, böyle şeylerge ya da bazı bir ilâcları alıp, birinci etapta bir yardımcı olmasına İmkân var. Men mahsus ayttım, Degermenciñ, Bekir ağanıñ ve Çapuhın, olar pek çoq zor alda ediler. Özü küçlerinen anda çare tapmadılar, amma vaqtını aleket qoparğanlarına biz de kirişkenimize, iç olmağanda biz şimdi bu meseleni pek köz ögümizde tutamız. Amma Üzeirniñ yazıq ki, Eki aydan, eki aydan ziyade soñ bildi halını. Şimdiki vaqıtta bir de bir çezüv yolu körünmektemi, yani ne yapılması Men açıqnen aytayım, men bilem ki, Ukrainadan ya da diger devletten ana, anda onı ekim yollamacaqlar. Men şimdi tırışam. Yani yollamazlarmı, qabul etmezlermi? Yollamazlar. Biz, böyle bir yolu var, men o yolu keçken edim anda oturğanda, tıştan tapasıñ kerek, anda hirurg kerek, kerek hirurgı tapasıñ, boynuna ala, imzalay dokumentleri, işte onen oğraşıyıq. Soñuna kirip anda ve bazı bir yardımları olabilir. İçteki anda hapshanede, bu türmede o Saña ne verecekler? Aspirin verecekler ya da bir ukol, pek büyük temperaturañ olsa, ukol yandıracaqlar, bitti. O da yahşı da ukolları olsa. Biz epimiz şimdi ayaqqa turıp, bunı devamlı aleket qoparıp, bu insanı qurtarmağa kerek, borclumız. Ahtem ağam, daa Amma bir... beraberlikte. Evet, beraberlikte iş daa semerelidir. Ahtem ağam, soñki haberlerden daa birisiniñ izaat etkeniñizni ister edim. İşte, keçken afta Qırımda belli olğan, namlı ayta bilemiz, iş adamı Resul Velilâyevniñ em şirketlerinde, em evlerinde, em ondan da ğayrı bir sıra zenaatdaşlarında ve soy-soplarında tintüvler ötkerildi. Neticede, haberlerde çıqqanı kibi, şimdiki vaqıtta Resul Velilâyev Moskvada bulunmaqta, Lefortovo apishanesinde. Ve kene de seyircilerimizge hatırlatayım, Qırımda büyük, nasıl aytayım, kölemde iş alıp barğan, ticaretnen oğraşqan ve aynı zamanda hayriye işlerinen oğraşqan ve bazı hayriye ve medeniy leyhalarnı ötkergen bu Resul ağa şimdiki vaqıtta apiste bulunmaqta. Siz buña nasıl izaat berersiñiz? Bir kimseniñ raatlıqqa qoymaycaqlar olar. Bir kimsan. Sen medeniy bu programmaları alıp barsañ, kitaplar çıqarsañ ya da, bilmeyim, yırlap yürseñ, milletiñ içinde belli olğanıñ, bitti, işiñ hapishanenen bitecek. Onı er kes bilmeye borclu. Nas qutarılma, beraberlikte böyle şeylerge qarşılıq körsetme. Men bir yerde oqudım, işte, anda biñlernen insanlar çalışa, eger çıqsadılar, basqı olurdı. Eger çıqıp da bir böyle bir atik nas deyler, Qarşılıq, narazılıq. Qarşılıq, qavğalıq çıqıp yapsañ, ebet, bir şeyge oğrarsıñ, amma ondan da qorqmağa kerekmey. Amma ayrı çıqıp da bu, bu, işte bu repressiyalarğa öz narazılığıñ millet, yaşlarımız ya da digerler mına çıqıp da plakatlarnen qarşılıq körsetme, men bellesem, mahsus kerek. Resulin Bu Lefortovoda oturğanı, o, o pek, pek bir qıyın şey, er kes Onen bağlanıp añlasın. olasıñızmı ya da advokatlarınen? Yoq, o qapalıq bir yer, anda, men bellesem, advokat da kiripmaz kerek istegeninde. Mında SİZOda öyle imkân var, Aqmescitte. Qıyın olsa da, amma var. Anda öyle imkân yoq. Ve bu insanıñ, eger biz epimiz şın Qırımdan başlap, O qadar, o qadar o insannen bağlı, onı bu programmaların, konkursların iştirak etken insanlarımız, olar iç olmağanda sesin körsetsinler, açıqnen körsetsinler. Biz de mından, ebet, çaremiz degil, ondan da ziyade bu meseleni öksek derecede tutıp, er meydanda, meydanlarda körsetip ve qıdıracamız yolları. Amma Eger de düşünseler, böyle tınçlıqnen bu bir bir çezilir dep, men bellesem, endi qaç kere endi kördik, öyle onı anda ekonomik problemalar yoq. Onı siyasetnen aldılar ve şın bazı bir sekret svideteller çıqar, Haski yazar, bu insan parayı qazanıp, paranen, demek, anda çeşit ekstremistlerge yardımcı oldı dep, onı o taraftan da basma isterler. Er kes bunı añlasın, eger biz ayaqqa turıp da, İmkânımız olğan, elimizde imkânlarımıznen, demek bu, çıqıp plakatlarnen, ayrı piketlernen çıqıp bildirmesek, olar, onı faydası, onı biz çıqarıpmamız. Ondan da ğayrı, eger de şimdi bu tınçlıq tutsaq, Em dünya unutır bu meseleni, em onı da unutırlar, em çoq yıllarğa biz o bizim namlı insanımıznı coya bilermiz. Onı da köz ögünde tutsınlar. Ahtem ağam, Milliy Meclis, Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından bu siyasiy mabuslarnen bağlı ve soy-soplarnen, advokatlarınen yardımlaşuv meselelerinde milliy mensüplikke baqmadan bu bağnı qurmaq vazifesi qoyulğan, hususan, yani Refat Çubarovnıñ sözlerinde böyle keçmekte. Ve böyle qırımtatarı olmağan, lâkin tirenişi içün şimdiki vaqıtta kene de siyasiy mabus olaraq apiste tutulğan Vladimir Baluh bar. Onıñ vaziyeti şimdiki vaqıtta ne qadar? Yani aprel ayınıñ ortasından berli adam açlıq tutqanınıñ ilân etilgen edi. Şimdiki vaqıtta alı nasıl? Baqıñ, bir insannen, Baluhnen, birinci künden iç olmağanda onı anda varıp ondan haber alğan eki insan bar. Bu Kliment degen, otets Kliment degen insan, doğrumı? Em cemaatın quturtıp yüre da, em mında çıqa, materikke çıqıp, bu insannıñ etrafında er yerde qonuşa ve advokatı bar. Sıq-sıq ona varıp körüşken advokatı. Ve, ebet, er şeyni men aytıpmayım, amma başqa yollar da var onnen bağ tutmağa. Ve nas, mına bugün endi 47 kün ğaliba açlıq tuta. Ve er künü sağlığı nas değişe, bizde öyle malümat var. İşte, biz ayırmaycamız, semetdeşimiz ya da başqa Ukraina vatandaşı, biz er keznen, er kezge yardımcı olmağa tırışacamız. Amma balıq birinci künden men bu bu devletin vatandaşımın. Meni basqı yapqan sebepleri men qarşılıq körsetem bu Qırımın bu Rossiya okkupatsiya yapqanına. Farqı bar, öylemi? Bir qaç insan böyle pozitsiyanen türmede otura. Bir qaç insan. Ve devlet de onıñ içün pek çoq diqqat ayıra. Biz de öyle öyle borclumız. Biz bilemiz, men bilem, men o insanlarnen anda türmede oturğan bizim semetdeşlernen, men bellesem, er keznen, ayrı bir insanlarnen körüşipmadım, a er keznen körüştim. Olar bile neçün otura. Olar qırımtatar. O bizim milletke qarşı basqılıq kitkeni içün oturalar. Ve ondan da ğayrı bu Qırımın, bizim milletimizin bu okkupatsiya narazılığı olğanı içün oturalar. Ahtem ağam, siz özüñiz apisten çıqarılğanıñızğa tamam yarım yıl keçti. Oktâbr ayınıñ soñunda siz Aqmescitten Ankara, yani başta Anapağa, adaşmasam, soñ Ankarağa alıp ketilgen ediñiz ve soñra Kiyevge keldiñiz. E, İlminen beraber. Yarım yıl keçti. Mümkün olsa, bu qalğanımız eki daqqa içinde yarım yıl içinde körgeniñizge ve belkim ilerideki adımlarğa nasıl qıymet kesersiñiz? Men bellesem, böyle umumiy alğanda devletimizniñ Mındaki cemaat cemaatı, teşkilâtları, akimiyetniñ insanları, prezidentimiz ve dünyadaki dostlarımız birleşip basqıları keskinleştirdi, o duyula. Amma Bu bizim anda millet öz narazılığın körsetkeni ve soñki bu saylavlar pek çoq bir monitoring oldı dünyada ve bizim devlette, mında Kiyevde. Ve bizim milletimiz büyük çoqluğınen narazılığın körsetkenine odır stimul mındaki bu areketlerge, bu Qırımın bu Rossiyadan boşatmağa. Na qadar çoq bizim millet anda qarşılıq körsetecek ve diger milletler saylavlarda, bilgeniñiz kibi, yarımından çoq iştirak etmedi. Na qadar çoq böyle bir böyle küreş alıp varılsa, qarşılıq, o qadar tez Qırım boşacaq bu yavurlardan. Studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Kene de hayırlı künlerde körüşmek ümütinen sizden sağlıqlaşamız, bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Ve seyircilerimizge hatırlatayım, bugün biz yüz-yüzge Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz ile subetleştik. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen sağlıqlaşamız, elkerde körüşeyik.